Къазакъча бир джырла. Къазакъча къайдан? Ну вот, эсинге бир тюшюр. Бизни ёсдюрген, ётмегин къабдыргъан Къазахстаныбыз, къалай алай эсе да, анда ёлмей джашадыкъ. А къаллай джерле барла, Совет Союзну джерлери, Сибирьге атсала, анда къырыллыкъ эдик да барыбыз да. Тамам къалмыкълача. Энди айтыргъа. Къазакъ миллетге да алгъыш айтырса. Хай, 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 хай. Хай, хай. Хай, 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 хай. Алматыдан сёлешиб турмуз дегенди. Сора, ой, хо, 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 хо. Роза Багланова. Ой, Багланова, какая. Бибигюль Тюлегенова. Ой, какие. Роза Ерембаева, джырлаучулары. Ангыладынгмы? Алгъыш айт къазакъ миллетге. Эшитген этерикле, кесибизча. Да, къазагъы, къыргъызы да, ма, алагъа экисине да алгъыш айт. Къыргъызла келгенле бизге къонакъгъа бир джыл. Кюреше элле, Зелёный, не атды ол? Остров. Къой, къой, Зелёный театрмыды? Ха, ха, Зелёный театр. О карачаевцах, борцах, карачаевцах деб, эй, Къарачайым деб, домбура бла да джыр да этген элле. Бизни алгъышлаб, къыргъызла келле, къазакъдан эсе, тау миллетле ала. Сора аны айтханым, энди алайын. Эй, къырмандагъы 40 эчки, арпа, бийдай бизге сонг, достум къурусун дейме, деди. Алгъыш айт. Алгъыш айт миллетге. Айытларынг берик болсун, къутунг болсун, эй, джарамаз-ау, эй, келиб бу заманнга дери да. Ай, ассаламу алейкум, къазакъдай чайдан бир бериб алыб кел. Дастарханны бери алыб кел, ботха джейесинг бе болсун, дейди. Сора, джейеме, джейеме, балам, атанг мында, ананг мында, не бар Кавказда? Джашай бер мында, деген. Сора къазакълы, огъай, биз ары тартыб турабыз, къаныбыз, джерине кёре джыланы, деген. Ой, тюз айтаса, балам, тюз. Леуан, Сылпагъарланы Леуан, бир затны урлаб келеди олай. Бастыкъ деб, председательге айтады да. Эй, балам, менден юлкен бастыкъ тюбесе, джахсы болмайды. Арыкъны ары джаны бла джюрюучю бол. Юсюнге тюртюлюб къалмасын, не ол? Урлаб келген энеси, юретген этгенди. Ашарыкъ. Тутулуб къалма дегенди. Эй, кёрген джокъ. Кёрген джокъ. Аламат, джахсы къой, осы джыйда, джыйда дейди, осы джыйда, джыйдасы бизде ма немечады, къалай айтайым сеннге. Иги зугулчукъла бла, татлычыкъла. Хурмагъа ушаш. Хо, ма масау, немени. Джыйдала деб, зугулчукълары ма алай, андан уллу болмаз. Сора чабакъланы сюрейим. Чабакълары къача элле, бир ауаз чабакъла кёрюне элле, ангыладынгмы? Сора немени, асау деб, ма точно Шамшатха ушай эди. Джангыз баласы. Тауукъларын урлагъан эди да анасыны. Сора андан, былай тут тауукъну дейди да, къолундан былай къабхан этди тауукъ. Ийдим да къойдум. Неге ийдинг? Тауукъ къолундан, тауукъларын урлай тура кёрейим анасыны. Къоджа. Сора андан, анасыны тауукъларын. Сора андан неме, къарнашларым, эгечим терезеден бери къараб туралла, кюн турушда. Бригадир эшекни тутуб тургъанды къолума. Сора къулакъ джанын джабыб, былай меннге чаба, былай этме, сора къачдым, сыртындан къырт деб къабыб, тенгереди, мени ёлтюреми башлагъан деб. Къачды, кетди. Манафны эшек къабды, тенгеретиб кетиб къалды деб, сёлешгенлерин эшитиб къалдым. Сора къызарыб сыртым, джылаб мен да. Сора Маушбекни юйюне барабыз, Багарагъа барабыз деб, кече къалдыкъ. Сора тёгерегине не атды, бир тюкню, ат къылны неме эте элле, къара къурт кирмесин. Ма алай эди. Адетлери алай эди. Сора бир-бирлерине кирселе, эй, нан бер, олай дес орамалдан былай ачыб, чимдеб, бисмилла этиб, кириб, алай этиб чыкъгъан адетлери бар эди. Аууз тийген. Аууз тийген, хо. Былай чукъа, къаттырма, чакъыр, алай гырджында эте элле. Сора, эй, неме, къарачайлыланы джигитлерине къарасанг, эй, шайтан бу, ол. Ким бу? Дейди да, бузну юсюнде сары харип келин бла, Зухра бла келе тургъаны. Оюлмай къалай келеди ол? Бузну юсюнде налла бла, оюлмай къалай, къарашайым, о, шайтан къой, шайтан. Энди. Чечен кетсин, къайтсын, Къарачай къалсын дейле бизге. Чечен кетсин, Къарачай къалсын. Ала ишлерге сюймейле, къуру къудадан сора. Аллах бирди. Былай, къой, тохта энди, Манаф. Кел, ма былай, бизни, къалай айтайым, джан къалдыргъан, былай айтсакъ, Къазахстан бла Къыргъызстанны джери болгъанды. Мен ма бусагъатда айтырым, мени алгъышым сенден алгъа, сен айтханса, ну, энтда айтырса. Багъалы къазах миллетибиз, къарнаш миллетибиз, багъалы къыргъыз миллетибиз, къарнаш миллетибиз. Аллах сизге бир да бир уллу игилик берсин. Сизни джумхуриятда джашнап джашагъыз. Балаларыгъыз кёп болсун, къууатлы болсун, къымбатлы болсунла балакайчыкъларыгъыз. Джырларыгъыз кёп болсун, джырчыларыгъыз кёп болсун. Унутмагъанма, къазах тилден да бир кесек, къыргъыз тилден да бир кесек. Ёленчи дейле, хо, ёленчи, хо. «Ой, булбул, ой, булбул, къантем» деп бир джырын да эсимдеди. Къайсы джырлы эди, унутханма джырчылада. Сиз мени джуртумсуз, ата джуртумсуз, мени ёсдюрген, манга суугъуздан, наныгъыздан къапдыргъан. Сау болугъуз, кёп джашагъыз, Кавказгъа келигиз, Къарачайгъа келигиз, Эльбрус таугъа элтирбиз къонакъгъа. Мен Къарачай шахарда джашайма, Байдымат, Кечерукова Байдымат, назмучу десегиз, поэт, табарыкъсыз, табарыкъсыз, келигиз. Чыгъарлыкъбыз. Хо, чыгъарлыкъбыз. Энди сен бир айт, къарнашым, алгъыш миллетлеге. Энди бизни Къазахстанда бизни тогъуз, сегиз миллет кёчгенди да. Аллахха шукурла болсун, къыргъыз бла къазах бизникилени юйле берип, баш берип, иш берип, бизни махта териген деп, мамукъну джыйгъанлагъа айтыла, махта дейле мамукъгъа. Сора ма китаплада суратлары салынып турады, 14 джылны деп. Сора эсимдеди, асау, айналып кетейим деп, мен уруп кетип, неме этип, ызыбыздан джылагъанла бар элле, къазакъла. Да. Къазакъ къатынла, ийнанамыса, Аллах бир. Кетген сагъатда. О, кетген сагъатда. Ой, кетер сагъатыбызда барып къарагъан эдим, бир мыдах элле къабырла. Кетер сагъатыбызда, ой, кёзюме кёрюнеди Хурзукда садырла деп, ангыладынгмы? Ма алайда, энди айтыргъа немеди. Мени атам, къарнашым джылкъычы эди, атам миндирип этди атха мени. Сора митиз кёзлериле къазакъ демезинг. Бир атын туталмагъан эди да, атла юркдюле, сора ёзенгиге джетмеди да аякъларым, къайышха, аягъым бегимей къалгъан, насыбым. Ат мени чачыу-къучуу этерик кёрейим да, насыбым, аджалым джетмей къалгъан. Джерни, къарны тюбюне тюшген эди, ол тынч отлап тургъан атланы ортасында тебиреди, тарх, тарх, чачыу-къучуу этип, кёпчеги Талас сууунда джюзюп барады. Атам кийиз бёркню алды. Не болгъан? Тилим тутулгъанды да, джыгъылып, топуракъ ашып, ашагъанма. Сора аны айтханым, аджалым джетмей къалгъанын, атны кючюн ол кюн кёргенме мен. Прямо ма бу бели бауун затны, ол айылларын да юзюп-юзюп атып къойгъан, ийнанамыса. Сора мени къарнашым ёч да ала эди скачкалада. Ёч ала эди. Экинчи къарнашым, ол ауушханды ол. Сора аны айтханым, къарачай джашла неме эте элле, ёч ала элле. Ма Бытдаланы Добай, неме, Кипкеланы Умарны къарнашы Хамзат. Ол, не атды, Будённовканы ёрге ахалтекинский скакула, тупу-тупу-тупу, башлары энгишге тюшерге эди. Алай, чайкъалып тюплеринде ол атла да, ой, ой, ой. Бюгюн да эсиме кёрюнеди, джашчыкъ болуп, ангыладынгмы? Ала бир барыу эте элле да, сейир этеринг. Эй, къарачай бала болсун, ой, арбаны юсю бла чынгап тюшеди гъой. Деп сейир. Манаф, къайсы областда, къайсы районда, къайсы элде джашагъанды сизни юйюр? Биринчи Киров колхоз Саккуда. Экинчи алайдан кёчебиз да, Джамбульская область, Джамбул область, Свердловский район, село Будённовка, бир да узун эди Будённовка, бир орам бар эди, узунуча. Сора неме, алайда компактно джашай элле къарачайлыла. Герой соцтруда Шидакова, неме, Патя. Патька, аны эри Текеладан Мухаммат Амин. Сора былай мени аллымда чаба эди да, ызындан джорта эди, мени аякъларымы джылтырыча эте болур эди. «Кел, кел, кел, кел», — деп, мени бла ойнай эди да Мухаммат Амин. Сора алай этип, Къой къыркъгъанда да ёч ала элле бизникиле. Мен а Къыргъызстанда туугъанма, Красная Речка эл, Чуйский район, Ивановский район да дей элле, Токъмакъ бла Фрунзаны арасында, Красная Речка элде сегиз классны да бошап, докторлукъ билим да алгъан эм. Анда огъуна? Хо, анда. Сора окъуп, акушеркалыкъ, киндик кесиучю болама да, киндик ана болама. Кеч келгенбиз, сора. Кеч келгенбиз, хо. Баргъан джериме Къазахстанда Трудовик деп барды. Чу сууну бир джагъасы Къыргъызстан, бир джагъасы Къазахстан эди. Ма ол Трудовик, Кишмиши да дейле, бусагъатда Аухатты дейле. Джамбул областын Аухатты, Георгиевский район или къалай дейле, точно билмейме бусагъатда. Аны айтханым, анда джашадым, акушерка болуп 10 джыл ишлегенме. Ыразыма, ыразыма къыргъызгъа, ыразыма къазахха. Бек сюеме къарнашларым, эгечлерим. Энди ма бизни Кулизар эгечибиз да эсине тюшюрюп болур ол джумхуриятланы, ол адамланы. Аллах разы болсун, Байдымат, сау бол. Джумхуриятха да Аллах берекет берсин. Мен мында туугъанма. Алай болса да, атам бла анам айта элле, Къазахстанда богъалла, Будённовкада богъалла, Михайловкада да богъалла. Анамы эгечи анда къалгъанды, анамы эгечини анда юйдегиси да барды. Аллах, Аллах. Турсунбай, салам. Къарачайдан сеннге, юйюнг бла, юйдегинг бла. Къайсы элделле Турсунбайлары? Ала да андалла. А районун, элин айт. Джамбульский район. Область. Ой, область. Джамбульская область. Джамбульская область. Свердловский район. Свердловский район, Михайловка. Село Михайловка. Хо, ма анда, энтда анда джашайды. Энди къралны аллай кёзюу заманы болгъан болур. Джангыз Къарачай болмагъанды кёчген, 14-15 миллет болуп кёчгендиле. Кёчдюк, Аллах алай буюргъан болур эди. Инджилгенди миллет, апчыгъанды миллет, джатсыгъанды миллет. Алай болса да, ташына, хансына кёре адамы дейле, не дейле. Аллахха мингле шукурла. Бу джерине кёре баласы, адамым дейле. Джерине кёре джыланы дейди. Хо, джыланы дейсе да. Бу бери къайтыргъа термилип миллет, ташын джалап, сууун ичип деген сёзню айтыр кюннге, энди мындан ары Аллах кишиге да къоймасын, кишиге да ол кюнню Аллах бермесин. Амин, Аллах. Миллетине термилген, миллетине таралгъандан Аллах сени сакъла. Амин. Амин, Аллах. Ташы да мамукъ, кеси да зауукъ Къарачайыбыздан энди мындан ары Аллах айырмасын. Амин, Аллах. Амин. Не айтайыкъ? Джер эркинди, бир чёп эсе да, ариу бир чёп эсе да, чёбюн да Аллах берекетли этсин. Амин. Джашауубузну да Аллах мелхум этсин. Ма бу ёсюп келген тёлюню, Кавказ деп дуния башын бери атад дейле да. Ма бу ёсюп келген тёлюбюзге, Къарачайгъа болсун, Малкъаргъа болсун, Дагъыстан болсун, къайсы миллетибизге да бу дунияны, дуния таралгъан Кавказны эркинлиги кесибизге къалып, иман бла, къууанч бла джашаргъа Аллах насып этсин. Амин, Аллах. Амин, Аллах.